Jotonan sari kaham te khulungka sini joto Tripura hasteni khakaham takuk te bukuk song te ani jotini Facebook ni khakaham ani bayap kiching song norong belanya paikle hambai te chowani chibai tini ang haino hai live video ma phaimani ka haise seng kebangma nukha sini Tripura hastewo tabuk Chongmari 16 tarik Februari notiyei beskangni lekhamung ti pramotha BJP IPFT CPM Congress te kebangma dal bidal thengkreng thengnai rok sengtini jotono 2 tarik March non nasinglajak Tripura hasteni takuktei bukuksong Blenyo khaka hamtei maya gnang ni bisingtei seng beskang ni 2023 ni chongbari sini aro tabu lekhamung phai sokpaikya a jagawo seng kebangma nukha je sini Tripurawo kebangma exit poll ongkhormani bisingtei headlines Tripura Ajtak CNN kebangma national tai sini Tripurani kebangma media rok exit poll ruwei ti pramothano 9ta manai ti pramotha 10ta manai ba ti pramotha 16ta manai ba ti pramotha 5ta manai hinai rongno ang belai khno sak mani kothok haingjago tamni hinba seng ti prasarok kusum sai thangnai rajani bongsoni ti prasarok already 16 February wo decide khai paikya Oje 2023 ni chongbari wo seng sabno loginani nang abo tei kuno kathalke sana nanglia seng jotono nukha tabuk seng just beskangni 2nd March no nasing tongnani simse baki tongshu omhake kebangma sini Tripura hasteni media te national media angki hinai bongno media ya angke bongno sanai godi media hanai je mahai godi media rok tini tongmani bagaino kusum chai thangnai rajani bongso Tripura sarok o jagawa phaiei boro confuse khainani ngona rongo aboni boina ang sanai je seng o jagawo tonggoi tini Tripura sarok tamni bai deprive engkha sengabo saimania Piaba 2023 ni chongbari no rigei kubi no saimangka je 2023 ni chongbari hinke Tripura sarongbai kahya chongbari ya mo kaisa sini choba haise o choba no tileino tini Tripura sarok joto Tripura motha tei bubagrani phaisingtei nasigei wansugei beskango already seng 16 tarik February wa seng already chongoi paikha borokno haifano khorakcha khuruksu BJP ni godi media rok tini o jaga Tripura mothani exit poll ruwei Tripura mothano 9ta 10ta manai hinai sanai rokno ang sanani muchungo je borok niji sak borok manai tongmano se borok sawi tongne ang wansugo tangai hindi je borok tomungno besek niji sak bai thang ba sak sangni batainai tei nijini party besek manai abo seng niji ব্যক্তিগত no saimano haisi এই যে Tripura hasteni 14 লক্ষ Tripura sarok already 16 tarik February decide khai paikya o jorawo 2023 seng Tripura motha tei bubagra no seng nango hunai tangai hindi seng o je 16 tarik February yakeba sini Bidhan Sabha 2023 ni chongbari seng joto Tripura sarok seng wansugo omo kuno sini bagai chongmariya yakeba kuno sini bai bodia seng wansugo omo sini bagai choba Tripura sarok thangnani chobano se seng fight khayo haisi seng Tripura sani permanent solution nango constitutional solution nango aboni bai seng tini fight khayo tini junino Tripura motha seng jotono nukha nini national media phaimani CNN phaimani ni Rajdeep hoi tini ni ajtangni kebangma borok phai thangmani yagolo phano tini Tripura mothano 9ta seat mane hini sanai rongno abor onokha ang totally guarantee te warranty ang bono sawo je
aborok jotona BJP ni rang bai paijak borok rok borok oro tong kosong tongnai tiprasa lukurong no tebo oroi poroi khaine ni bagase o confusion tubui tong haisi phiaba sini tiprasa rok sara tirpani tiprasa rok atta jela ni tiprasa rok already bkhawa chongoi paikya o jora 2023 tipra mothano sarkar gothan khainai tipra motha sara sarkar gothan khaimani ni already singjotani bkhano wansukjak phiaba tomungno norok naidi sungnukkha sini election ni dino koita jaga EVM nostongkha koita jaga EVM khokjaka koita jaga gondogol ungkha nor abo sunor jotono saiman no haisi phiaba tini jera jara ei je BJP ni koyokjana petwarok borok tini bo saksangno wansugui tongo borok o jaga phaiye tipra mothano chennai ni wansug tini sudu tipra motha simia sung already sini tipra sorok already wansugui paikhaje sung this time sung broadcast khayo only because of sini thangai thangnani bagai permanent solution te constitution ni bagai abon banya ang koina nimu chungo joto khaka ham takhuk tei bukhuk chongno norok i je khoraksa khornai godi media tirupani headlines tirupra ko khorang engke tei kwbangma am hai tonglai rongno it's better nor apni important ria tongkhane janai tangai hindi borok kisisa rangni bagai no dofano phalibo tongmano ko khorang hai engke tei kwbangmani ni I guess even rising tirupra bo aja khobja kana exit poll nang asuk se guarantee khe nang saimano je tipra motha noita ba nini 11ta manoni hankai tinin dina sungaro vote count khanes nangya normally counting mai sung pini saiman komble sabo busingman mania ang sawo ani wana maka habela nyo ma haise je BJP rok se 15ta ba 16ta ma damana abusi borok wansuk tongo sara tirpra ni STC to borok manai ang manya ni musungo abani baino sei dirty politics godi media rok ang koinai tumungno BJP hapang 2023 phaya hangke nongni godi media tongnai rok norok bo jaga thangi nai sawbai samung khainai why don't you focus the truth lukurok tabuk kubui tamos haimano je sikpano exit poll di sungke bo trust khaya ang niji sakbai thang to trust khaya no khaya because এই যে খরকসাক 14 লক্ষ তিপ্রাসনি কলম তৈ আবো কেবো অ জাগাও টংথংনানি বাগৈ ফাইয়া কেবো এমএলএ মিনিস্টার নানি বাগৈ ফাইয়া जों फाइट खाइतंगो तिप्रासनि permanent solution greater Tipraland under the constitutional Indian constitution article 2 and 3 ni bisingtui nor jotono saimano tini bubagra sakbai thang srai srai ke obono saitongo je Tipramo thano karoi केबो जुदिनो सरकारो फाइका हांगांकाय ए तिप्रासर ताइ राजनीति बा ताइ पॉलिटिक्स खाइनानि नांलिया जों तिनि साइमानो हाइसे अ जरावो गोबांमा तिनि तिप्रामथा फाइट खायो सिनि नेक्स्ट जेनेरेशन नि बागै फियाबा सिनि बीजेपी IPFT CPIM कांग्रेस बरक फाइट खायो बरंनि नेक्स्ट 5 বছর MLA মন্ত্রী গানি বাগৈ তিনি সং तिप्रामा थारक सिनि हातै दफानि बरक रंनो कायसा तं थाइ क्लांनानि बागै permanent solution थांगै थांनानि लामा रानि बागै जों तिनि अ जागा फाइट खाइतिनो जों नुखा बो तिप्रासानि बाय केबें बो तिप्रासानि बाय कक्सा आबोनो बैनो जों तिनि अ जागावो अर जतनो जों साइमानो boi jotono wansugo tai ang agio barbar no sawoje ang takbo sakbai thang ang tipra mothano ang party hini wansuyako mo kaisa movement haisi mo kaisa sini choba o choba afruno painai jefru tipra sarok permanent solution yakiba greater tipra ni bagai mathang jagnai phiaba kabangma tongkosong tongnai sini lukurok ani kabangma Facebook friend no tongnai rok borok tini ano saitong greater Tipraland will it be really possible why not greater Tipraland will not be possible angka tini borong no sunani muchungu why greater Nagaland is possible why not greater Tipraland sung tiprasarok 14 lakhs ni bisingo sungjutin jotono thanchano hangkai greater Tipraland asung greatest Tipraland phana manai
tabuk o jorao fai sok paikia o je chongbari pai thangka phiaba ang koinani musung gobang ma sini tipra motha tongle rok bahino ang wan sugu maybe ani prediction chaya phanangi mano but tini o jaga phai tipra motha phai saka tongle rok no busung sini uno haisi tipra motha phai tipra motha sabo budriya abo busung saimano jotono jani constituency wo phai jani constituency ni saka tipra motha ulongka tipra motha khaniya rok no busung kam keni sino but sung naslema bai borong no tubi mania naslema bai borong ni bekhana pai mania tina ang belakino ang sanai tegesa sini tiprasoro jara oje 2023 tipra motha no budriya ro ang no sanani musungo obono norok belaino kapal hamya ei je jora kahamo dofa sabjagai tongma jora o pointo tipra motha no budri maya hangkang ke abo tipra motha no budri mani klaya tiprasa thanchano budia nung tiprasa khoroksa tiprasang tui tiprasa thanchano budia angmani nini belaino kapal hamya haise aboni bagnya sungnuka each and every constituency 42 constituency wo sini je candidate rlaimani sung candidate on haririya bobagra wansugui greater tiprarani warriors songkha all warriors no sung apply khanyani baise sung jotono board lai haisi because the board speak of the people for the people by the people sung jotono saimanu by the Indian constitution abon mai tini dino zara tiprasara BJP pana khaitung CPM pana khaitung Congress pana khaitung Trinamool khaitung noroni bagai belaino kapal hamya noron bai belaini kapal kharap o jora kahama pointo tipra mothano budi mayani bagai tiprasa thanchano budi mayani bagai noroni bagai belaini kapal hamya ei je khoroksa khorungnai norok om haini bagai no tiprasa dofa bo jaga thangli sognai abo sung ulo ke wansupano manglak 2023 ni o jora sung tabuk haine se minority ingai thanga sini own state Tripura ha rangsa khawo sung tamonuknai after 10 to 20 to 15 years Tiprasa will become totally microscopic minority hasingsa kolsa haike rutukjak sini Tiprasa rok aboni balaino sung jotono saimano sini o hawo sung tabuk tamungai tong this is not a time to play politics with our own people this is a time to be united as Tiprasa not as a community sung zat no tila ye ozarawa thansang mani yafiaba khoroksa bkhawo Tiprasani khawo chongai sung thansang mani dorkar tongmani phiaba ang tini belaino dukho nango ani own constituency ni borok rok Tipra mothawo tongai budri yani khnamarok abo kubuite 100% ang saimano phiaba borok tabuk sak no regret ma khainai jefru Tipra motha painai jefru Tipra motha chennai afru borok sak sang no regret ma khainai of ang tamni bagai tini o jarawo ang Tipra motha no bud jaglia no jotono khawo ma chongnai heisi jara bud yan banyang saitongo phiaba jara bud ne rok borok tini kha kotor bai kha kwar bai saraknai je greater Tipra leni choba 2023 ni choba wo angbo khoroksa warriors ani angbo or jaga o choba wo angbo phanrkha o phanbanya ang sung Tiprasa kaplai ingka ne kha kotor ka saraknai jara Tipra mothano bud ne rok phiaba jara bud ya rok genarong ni bai belai ne kapal hamia sung saiman phano sung kuno dina phano amno tamsanai sanani thangalag lukuni biskanga phai sakalak ofana nang budi yani sung saimano phiaba o jorano nang miss khamene se nang se belai ne kapal hamia haisi sung khaimano in the history of Tripura kabangma MLA kabangma MDC kabangma EM kaisa board by paimani kaisa board by chenmani aboni boino sini yasi kongsani board belaino important sini langmamo sungjotono saimano sung kabangma rajniti khai feleka phiaba Tiprasani kuno solution krei aboni baisa sungtini all constitutional solution sanmani jaga pointo we Tiprasa can be united tamni bagai ang tini kabangma BJP ni leader songo sanani musongo jara nini Tiprasa ngai
jara jara CPM o tongai jara jara nini IPFT o tongai ang tini sanai tomongno tipra mo thaya CPM BJP Congress IPFT jekono party tipra sani bagai hamkrai nayu hangke tipra sale tamni bagai nongno logiri yang nani ba phiaba sungtini nugui faikya 72 bosoro khorok sapano tipra sani bagai kok sane krikya jotono tipra sane bokrok to gai राजनीति खाइनानि मांसं लाइसिउ आबनि बाgai tini bubagra ma phayu taun mai tini bubagra tipra ma thawo sini thanchani sobawo sung joton thanchang ba sidini bubagra tini chirik chirik khoi kabai tongo CPM 25 বছর ত্রিপুরা হাসে রুল খাই ত্রিপুরা সরনা তাম খাইকা rape murder extortion buka tokha sal kathang kathang byabak jagano sunglukha BJP IPFT hapang phaika 2018 o 2019 no jabro 8 tarik January CAB ni choba khaitong puru sal kathang kathang sile kokjanai nangkha Biswajit Devron butharjana nangkha Montreal Kaipeng butharjana nangkha Pindolal Chakma butharjana nangkha Tripura hastebo CPM 25 বছর tongfuru Tripura sani bagai judino permanent solution kok sakang ke additional more power nani ADC 6 sidino tebo direct fund nani tamni bagai Tripura sor nono logiria tamani ba sini hawo tongi sini kuno rights krikya sini hawo tongi sini kuno law krikya aboni bagai sungtabu changes ma tu bukhaise o changes no tum nani bagai no tini bubagra kaisa only for change but for Tripura sa but for Tripura but for bubagra tino kong maso but tini o jaga but for change jaga sini borok khorok busuk o change no kubikun o sraijang no khorok busuk khamjak ang tabu belai wana ma singsa ko khaisi aboni baino sini Tripura sarok sini joto borok rok sini 19 dafa 20 dafa sini borok rok obono ang thasing barbar sai thango o jarabo Tripura hastebo sungjudino nijini sakbai thene bai podcast khaiman ya hankai nang saksangno kapal hamya joto dofani borok thansa ngai tong majro nang borono logiri menani ni kapal hamya haise and tomongno 2 tarik March ang khakhayo ang tagbo poito tongo ang tagbo bishas khayo sung o je fight sini dofani joto borok sungjotona fight kheleka ishor ni mui fight khege haise keba ishor keba kaitor keba motai keba goria keba mailuma khuluma keba rondong no pujoi sung fight khekya ang poito tai bishas tongo sakao tongnai sini kaitor ishor bhagwan sungno na khlainan nai khlainai sungno kaplai ingnai Tripura mo thana kari Tripura hastebo taklai sarkar khaiman ya abang poito tong haisi abnang koinani musungo jara jara confuse ngi tonglai rono nor confuse nani kokrei sung as a whole sini joto borok rok sini Tripura sa dong farok sini joto borok da farok sungno kaplai ingnai singno kaisa sini laibuma yakabe itihas no sungmo sinai tabuk sungjoto no kaisa sadlai tongo je o jorabo Tripura saro kaisa bijab katal sinani thangai tongo kubi no o bijab o laibuma o history o itihas sijang nai haisi 2 tarik March nor jotono tawana di amti hai exit poll jesepan ritong di aaj tak kaile moha aaj tak pan ritong thang borok da sini Tripura phai borok podcast khepai election gana furu hangai phai borono ore pore khaitong phayo Delhi ni phai Kolkata ni phai Mumbai ni phai agi 5 বছর kai asin ke biang kamai tong aaj tak CNN biang kamai tong gai agi ke biang kamai tong gai tab ke election gana furu just before the 2-3 days of election tab ke phai nor oro Tripura sana besek bur manai hai manai oro besek pol manai nor sanai sabo who are you what do you know about Tripura ang tini omo aaj tak soitang ang tini omo sanan musung haisi omo ang tini aaj tak CNN joto jagana soita ang kamus musung sabo borok tam saiman Tripura ni bagai Delhi wo thangai sungedi how many states in northeast nga takponyo borok 8 state ni bung kachcha ponyo maya tam bor bung tam sanai borok iko West Bengal ni sanai
biang tama Darjeeling rok ni sanai bora afurka boro kuno notice ne boro ni Indian government whether it is BJP or Congress notice ni favor to kri ni kri notice ni favor to tele kri Tirupani to banor si haisi Tirupani favor to kri ni kri tabo hangka biang na so aaj tak CNN fiber or bor poll sonai sabo bor the boot kas khepe jagabo godi medias they are the godi media of India borok India ni Hindustani borok totally godi abuni banya boot election is haise kang kai o jaga phai exit put phunumano citizenship amendment ni bagai guli kokjang mani bisi derma butharjang mani wak tok pun haike abka tami borok phunung mania borok national media wo abarka mogol kana dangai tong bro BJP ni dalal media ro angkam tirong media sen hasi boro bebona BJP ni well trained media ro bro once upon a time they were Congress now they are in BJP so aboni bainang koinai am hai petwa am hai godi rong na tiyei confusion na ni kokre sini tiprasarok sini boro rong ga datino confusion so nijini bukhani kok nijini bukhano poito tongdi bobagrano poito tongdi senghaine success na hesi am hai godi media rong na yei na khamolte no am hai aaj tak nini headlines Tripura nini kokkhorang jara jara godi media rong ni up exit poll phayangke WhatsApp group share khangke direct nayo nyo delete khairo desi am ter nayi bokhor tumi lab kri ang ka sau ti prasarok thanchang kha thanchaw e fight khekya ishoni moi fight khekya chini ti pramathana majority mani put pass khane hesi ang tini jotong sanane mosong nini joto tam sanai Modi fan basa phaji taka jalawa ang basa no nungbai nini opposition no Modi Amit Shah je central ni kodo nedong sabdi bor no ja phari nei bor no kun ni paya so am hai godi media no tije we don't care whatever the exit polls come we believe that the victory will be ours sini bororo no sing apply ngai sing bakha thilap kre sing apply ni sal bahike palai nei abs sing wan chuk dehaisi sing tini dina kabang manuka sini leaders of fight khebemani we should respect and we should believe in our leaders o jorabo phiaba sing khorsa no sing poito krite kri hangang kai sini dofabo olo poito kri ngai thangna hesi sing ishoni mungai kaito ni mungai bhagwan ni mungai matai ni mungai sing fight khekya kubi na 2023 March obo ti prasani apply ngai obo no doubt angle takbo saksa bukha thia ko haisi ei je nini Aaj rock CNN rock NDTV whatever the national media Tirupani media to banner de haisi even most of the YouTubers in Tripura je YouTuber ti pramothani bagai kawui thangnai ro borok paina tabu ti pramothani birodeng thamai kaisi Tirupani press only few jeta kubui kok no awai mung khai an news no phunu baisi tai bad baki bemon goding thamai kya sangjotono saimano jefru agartala wo railing fru rajbhavan thangai bar memenandam na thangpur ro sangjotono saimano chini kabang khorok busuk YouTubers ro 5 lakh man thini 2 lakh man kha awo sing seman haisi do you think we people are dumb and numb ti prasra se foolish asak shia kri kha tabo joton smartphone tei tong haisi 10 ta poribar tabo ngyang phano 18 jana graduate tongo 18 jana qualification ganang barok tongo so jese pana o godi media rok ti prasana confuse khaina di this 2023 ti prasara no kya phano confuse khaimania ti prasana ke bos kagi mania haisi tamo manai ba biang thanai na gulo ha biang thangnai ti pramata phaimania gulo
power of family jagolo AJ media rok o YouTuber rok biang thanai norok abso wansuk di haisi sengke be oro fight khene be ya norok sini dofani kubi kongno pir jab karei tamni bai oroi pore khaiton ba tipra sa tong kosong tongnai lukurong na jesek panong ko di haide jesek panong kok sadi tipra sa bisas khainai a fake news ruwe ha a kok khna te kok khna wai tongnai hidiba tongya ase bukalia tipra sa rok ei je tipra sa rok sudu tabuk fight khai tongo nijini manthai nijini odikar notui permanent solution wai fight khai hoisi we don't care sing 31 ta mantong busung mantong sangam nai nai thaiya but sing factor nai ti pramotha sara factor me ke ei je 2023 ni election abo totally counting of gondogol nai counting of gondogol nani abo ke yaka gala khaisi singbo obona sini one last fight thike thanga thina ha thipan nai haisi singbo naigina busu jorti rang sanma ang khoroksa thakungno belaina hambaina ni musung haisi bini slogan khawai ang boto mane ekdom like ang bini a slogan khana energy mankha rang rakha nang rodi tainjena thang andro soro bodudi belai nangmani ko khaisi 73 years o tiprasaro rang bai paijang banya tini jo ojaga phaiso paisung angkha wansung mani tamni bai sunglo kol khaya nei rang rani bagai kol khaya blai haiba sungno kai is a Modi the biggest party in the world ni je sinizai rok BJP rok I will like to invite Modi Narendra Modi you please come and contest with me in Takarjala I would like to contest you angka contest kharo haisi babai sai tong oro dab ro wei oro sai tong tibrasno confuse khane ne bagai phayo nok agi ba nuk khable biko taklai ba nus nugle ble borok bo jaga campaign khaika Modi phaika Amit Shah phaika Hema Malin phaika ringnai borok kalai ma simis nuglai sible jumla totally jumla tiprasno confuse khane bagai te kichia tiprasra confuse khane bagai te totally jumla khane bagai phayo bolo 5 বছর পাইwana thangwana amon par kamawoi tongwana 5 বছর sin tiprasno washe mutimanja 5 বছর nise jang mutimana krida tiprasne boot manani hangkai tamni bai CAB repeal khaidi CAB kasudi NRC lagu khaidi direct funding rede addition more power development khaidi legislative council no 50-50 seat share khaidi awon por tiprasra wan chuna hesi biang kama kha miss call baba nujagle able thera thiga thera thangka tera dina pai thangka waswana ble ben ba tora tongkho na krikya na imang kore thi thangka nusnugle ta miss call baba no ekbar phano তাই 5 বছর পরে তাকলাই জুজিনে ইশনে হামারি বাই লুকুনে হামারি বাই তিপ্রমথা 2023 তিরুপা হাসেও সরকার বা পাওয়ার অফ হাইগানকাই এই কথাগু খসা কুবুর মোদি বো কমাই থাঙ্গনা হাইছি তিপ্রাসনা থকানে বাগৈ যেসেপানো সেন্ট্রাল নিকালে মহা সেন্ট্রাল পন ফাইলি নো we are not going to change our mind with one slogan one voice thansa kaisa baksa under the leadership of our living God sini bubagra haisi jesepano painari bubagra no sung kono dinma o tiprasa tongko song tongnai rok yakari thangla o jora sung jesepano thang sini bagai belani good opportunity ang tini jotono ani khakam facebook ni friend ona mon sanani mujong je norok tini noni belani precious time te valuable time no nawoi bas sini lai thangmani sini 16 तारिख फेब्रुवारी wo angkha khayo poito tongo jotono tipra mothano board laimani bisingtei khoraksa jotoni ni odikar tong haisi jotoni ni obodan mo kebo khoraksa ni ang saijung ni bagaiya kebo MLA saijung obodan ya jotoni ni obodan ni engai sung thansa kaplai engnai oje thansa ni kaplai norok just wait and watch bisidin krikya 2 days almost 2 days pan krikya sin bawa hasi 48 hours ho tiprasani laibuma tiprasani itihas katal bijab sejagana thangai tongo o bakwas Modi godi media rona tiyei confusion an kokre o godi media rona amr thain saitam hai WhatsApp group share hang kai
naya sani no naya no delete tekuchia naya sani delete khel di amti hai godi media rong ni a sorojantro tikhlaye BJP cholista ma kanhama rong na are they making fool of us? We're not fool. We are more very smart than them now. Sung ab buka kari kata wo. बहुत जगह ले खाओ BJP चोलिस्ता मने कैसे कैसे साला ना ताकत जलाब दलखे तंगलाय माने बदल खे तंगलाय शिमना हेज बरा लेखे तंगलाय खबरो गारंटी रागो BJP रो 3000 पन बुन मंगला आनी ओन कॉन्स्टिट्यूएंसी ताकत जलाबो 3000 तो बेलाय शेर कायसी हजार दकान को याबस वानो आबो जुदिनो 1000 का खांगे baksa buksu nugia kanarok abrok thangi riyana haisi ajaga semna ajaga saklayan baksa haisi BJP is going to lose more than the CPIM and CPM Congress BJP is not going to get more than the promoter ozarawo the promoter no buskan agunai the promoter factor nai the promoter kari musa khaiman gala amon naro wansonani jotno wansuk di ke bonaro khata baidi sung am hai bakwas exit pool no nai bokro mihimna lab krai kaham ke jotno duita rin bagase prepare khaitong di well prepared khaitong di baji paye kacha kormo rong paye reading histong si haise victory sinong nai thanjana victory nai thanjana bisinte applying nai o apply no sini langmawo tiprasani langmawo sung bobishot ni bagai thinang ni bagai sung thangai thangmane haisi am bayang sanai norok am hai godi media na please follow khaina nangya ang sanani musungo a godi media rong norok it's better norok exit poll ria way lukurok bai hamia khanjagya way haino nai tong ni haisi tebo phainai ko do nai di I am telling you kabangma sini tiprasani YouTubers press headlines tripra hai nang nungya godi petwa abrok table naikho and tam singam like protibadi kolom sondan abarong no to ucharong ni khi no hui khitar hodi abrong khas dorkar nangya sirani absakalong ni khino hui khitar hodi abrong khaman khang kangkai abrong to follow khaini nangya so abon wen jang sanani musungo kawana di bakha thainan ko kuri be ready to celebrate the victory of Tiprasa on 2nd of March sungjotono pai tongo on 2nd of March Tiprasa apply nani thangai tongo ei je bijap katal laibuma katal 2nd of March sungsiani thangai tongo nor kebo khata baidi sungjotono obo paimen yagolo phano thansa kaisa baksa ke sung sini choba pai thangni choba manya sak sung choba khaima thangnai hesi naine legina tamo changes sung Tripura has the tamo changes fai or changes by Tiprasa buzz or the fai buzz so nor kebo bakhat thia winyo sung sini choba kubui sini choba kathar te ang abo ba agini simbo sawo je dofani choba poito chaya a dofa salsa komori thangnai je dofani choba poito chaya a dofa salsa komori thanai tongthai ha sini yaphao kari hangke sungbo jagao tongnai abon boino kha thiyawi general esibo sungmane tongo obol dik bangma sini tebo ogodi rongsai sungma bo report donai tongo sungbo all this hemanja bo phaine hesi asunong thang joton kaham kerang tonan or kaham tipra dofa aiblok thang sini borok dofa aiblok thang tipra sa aiblok thang no joton kaham kerang tongai sini dofa datina mathang janang situng hambai